Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menjelang kita waktu berbuka bersama nanti kita mulai, mari pada kesempatan ini izinkan kami mewakili dari para perantau. Yang pertama sekali kita bersyukur dulu. Kalau dulu ada namanya di daerah-daerah lain itu di Indonesia, katakan begitu, IKTS. IKTS tetap ada, tapi ada semacam hal-hal yang perlu kita, apa namanya, kita tanggapi. Orang yang sekampung saja begitu kalau di rantau, masih ada yang tidak tahu, ndak kenal. Nah, kita sejarah sedikit dulu, IKSR, Ikatan Keluarga Sitalang Riau. Kenapa ini dibuat? Salah satu di antaranya tidak mengetahui sekampung ini atau bagaimana. Sejarah pertama, saya beradik kakak merantau. Sampai di suatu tempat, basuo sinan. Nan basuo, jatuah di onda, patah kaki, nan surang kaki, nan surang tangan. Batanyo, "Ang anak sia?" Disabuiknyo lah, "Kiro anak kakak awak, nan surang anak diak awak." Dek karano marantau, indak tahu. Mako dibueklah semacam, namonyo, musyawarah kaciak. Musyawarah kaciak tu buliah ko, ko mantun ban, awak bueklah, awak sakampuang tu. Maaf lah, saudara dulu ya. Ya, maaf dulu, saudara. Apo tu? Yo, awak sakampuang maningga tu lah, di sabalah rumah. Ndak tahu doh, maso itu awak sakampuang. Awak marantau, yo, katolah marantau dakek, kan. Kalau ka Padang, marantau dakek. Nah, yang kaduo, duduak di lapau. Bagarah-bagarah, bacamuah. Sudah bacamuah, apa? Maso tahu, sia. Amak lah sabuik namo, sabuik lah namo si Baim namo nan baru tu. Sangaik bacamuah tu. Patang tu lah sakik, masuak rumah sakik, kalau rumah sakik tu bacamuah tu. Mangayo itu indak tahu tadi. Sudah tu, awak berikan lah cik, apo namo, suka duka. Persatuan suka duka. Kalau suka tu kan baimbauan. Sia lele tu? Hah, masa ndak tahu lele? Urang Tampang Amat lah. Sia namo? Panggilan Subai. Oh iyo ya. Iyo, dek Jukisman ko baru di 2 hari baru di Pekanbaru tu ndak banyak nan tahu. Tapi maso di kampuang basuo. Model tu lah, nah. Awak buek persatuan, awak buek untuak awak bacurito-curito, baa caro urang lain. Sudah tu lah tabantuak, bakumpua. Bakumpua di suatu tampek, ado di Yayasan Garuda, Pekanbaru tu, di Jalan 19. Baimbau lah, ma nan tahu, bakumpua sinan lah. Manga tu? Ndak ado carito-carito lah. Tabuiklah dah namonyo IKSR. Ikatan Keluarga Sitalang. Bakumpua, sia nan tahu. Ini kalau murah kan. Malalui HP ini bisa ajo bakumpua lah. Itulah salah satu, marangkul bakumpuan sahinggo takana lah kampuang. Rancaklah pulang basamo awak nak, galak-galak je di jalan, sajan galak surang tu, gitu. Abang kecek SMS, "Kak, pulang basamo lah." Pulang basamo baa? Yo, ma nan bisa sarombongan, sarombongan, ma nan bisa nan paralu, tibo di kampuang, iko lah acara awak. Itu semacam pengalaman nan mambuek perantau untuak inyiak ka kampuang. Itu ndak ado membedakan suku dan yang lain-lainnyo. Nan paralu bakumpua awak, tadanga suka dan duka awak basamo. Kalau nyo barek, bisa manarimo. Mungkin itu nan dapek disampaikan tu, Pak Wali. Ya, ya, itulah. Kok lah, kok tu, ya, dia makan tu, yang lain, boleh. Dia kalau Jakarta kan, Bang, kan kalau IKSR, ya. Oh, lah masuak tu, kok alah, lah samo. Demikian saja, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.